Inuugujoq, poorskip kingorna nutaarsiassaatitta ilaat takutilerpagut, isiginnaarluarisi. Qaammatini pingasuni pineqaatinneqarsimasunut inissiisarfimmiittussanngortinneqarneq arnanullu kannguttaatsuliorfigisimasaminut immikkut 5000 koruuninik taarsiisussanngorneq. KNI-mi pisortaasimasoq Peter Grønvold Samuelsen arnanut pineqartunut arfinilinnut kannguttaatsuliorsimasutut pisuutinneqarluni Qeqqata Eqqartuussisoqarfiani marlunngormat taama eqqartuunneqarpoq. Taamaattumik eqqortuutinneqarpoq Peter Grønvold Samuelsen qaammatini pingasuni pineqaatissinneqarsimasut inissiisarfianiitinneqassaaq, aappaattut pinerlunneqartut tallimaasunut tamaasa 5000 koruuninik taarsiiffigissavai. Peter Grønvold Samuelsenip illersuisuatalu Finn Manilip pinngitsuutinneqarnissaq anguniarlugu suliaq Nunatta Eqqartuussisoqarfianut ingerlateqqippaat. Peter Grønvold Samuelsenilu eqqartuussinerup inernera pillugu pakatsisoq illersuisua eqqartuussineq naammasseqqammersoq oqarpoq. Jamen, han er skuffet. Det er ikke nogen hemmelighed. Isertuussassaanngitsumik pakatsivoq. Suliaq una sivisuumik suliarineqarpoq, suliarlu taamaattoq sivisuumik qamanitsiinnarlugu artornarpoq. Taamaattumik inuttaata tungaaniit isigalugu suliap kukkusumik inerneqarnera soorunami pakatsinarpoq. Peter Grønvold Samuelsen qaammatini pingasuni pineqaatissinneqarsimasunut inissiisarfimmiitinneqassasoq unnerluussisussaatitaasut aallaqqaataaniilli piumasaraat. Eqqartuussinerlu kissaatigisimasut inerneqarmat unnerluussisussaatitaasoq iluarisimaaginnippoq. Vi er også tilfredse med, at Sulisut qullersarisaminnit kannguttaatsuliorfigineqarsimanerat immikkut isiginiarlugu Eqqartuussisoqarfik pineqaatissinneqarsimasunut inissiisarfimmiinnissamik aalajangiimmat aamma iluarisimaarparput. Aqqut sakkortusimaqisoq arnani pineqartuni arfiniliusuni pingasuusut Qanoruumut ammasumik oqaluttuarput. Eqqunngitsumik pineqarnertik ilumut uppernarsillugu eqqissiallannartuusoq inuunerullu ingerlateqqinnissaanut nukissaqalernertik oqaluttuaraat. Arnat ukua eqqartuussiilersuussinerup naammassineqarnera naammagisimaaraat takuneqarsinnaavoq. Qujavunga. Saagi kiisami naammassimmat naammagisimaarpara. Qamuuna ilukkut eqqissiallannartorujussuuvoq naqissuserneqarluni ilumut, qanoq unioqqutitsisoqartoq. Iluaq, kiisami naqissuserneqartoq, eqqortussaq angorusullugu uunga pinikuugatta sorsuutigut tusarneqarput. Eqqartuussiilersuussineq pingasoriarlugu kinguartinneqareerluni ippassaq sisamassaarnarneqarnerani naammassineqarpoq. Siullermik arnat tallimat unnerluussisuupput, ippassarlu eqqartuussiilersuussinerup naammassisussanngornerani arnat ataatsimik ilapput. Eqqartuussiilersuussinerup aqqutaa tarnikkut assorornarsimaqisoq arnat oqaluttuaraat. Soorunalimi aallaqqaammut sakkortoqaaq, panipput ullut 14-eqaannartoq tunniussinissaq aalajangiunnikuugatsigu. Taavalu aqqutaa imaannaanngissimaqaaq barsili nalaani taama saagimut sakkortutigisumik ilaaffeqarluni. Tunniussinitsinninngaanniit piffissaq taanna ingerlasoq sivisunikooqaaq, inuttut ilaqutariinnitsigut allatigullu naleqarnikorujussuuvoq. Kiallunimi immaqa kissaatiginngilaa inoqatini ila, politiinut tunniutissallugu. Kisianni uani tassa uagut nalusimanngilarput eqqunngitsumik pineqarluta. Aqqutaa imaannaanngitsorujussuuvoq. Aqqutaa pikkunarsimaqaaq, toqqorterluni kanngusulluni, imminut tunniuterujussuarluni killisseqaanngerlugu, iliuuseqarnikuulluni, nukippassuarnik atuinnarnikooqaaq. Kisianni aamma nukkattarpugut nalunnginnatsigu eqqunngitsumik pineqarluta, ja, tassaniippoq. Inuunertillu eqqissillutik ingerlateqqissinnaanngorpaat. Huu. Soorunalimi ilaqutariittut inuunerput taavalu suliffipput, eqqissilluta ingerlaqqissinnaalerpugut. Pikkunaqaaq. Una kanngutsaatsuliorneq taamatut suliffeqarfiup iluani eqqarsaatigalugu, nipangiussimaneqarneq, ersinngitsoq ilumut naqissuserlugu eqqunngitsuusut pissutsit taamaattut, eqqissiallannaqaaq. Suliffeqarfiup iluani kannguttaatsuliorfigineqarsorigaanni piaartumik iliuuseqartoqartassasoq Jonna Lyngip kaammattuutigerusuppaa. Neriuppunga tamakkua ammanerusumik eqqartorneqalissasut taavalu aamma eqqunngitsumik pineqarsorigaanni iliuuseqartoqassasoq. Meeqqanut inuusuttunulluunniit kinguaassiuutitigut kannguttaatsuliorsimasut, kannguttaatsuliornissamulluunniit eqqarsaateqartut katsorsaavittaavat Klinik Killiliisa sisamanngormat ammaanersiorneqarpoq. Nuna tamakkerlugu katsorsaaviup siunertaa qanorlu suleriuseqassanersut pulaarlugu paasiniarparput. Katsorsaavik Klinik Killiliisa ullumi ammaanersiorneqaraluartoq katsorsaanerit januaarimi aallartinneqarput. Pinerluuteqarsimasut pineqaatissinneqarnerminni katsorsartittut kommuninillu innersuunneqartut maannamuugallartoq tamaani katsorsartipput. Kigaatilaarpoq kisianni aamma soorunami sukkasuumik ingerlasinnaannginnatta taamaasilluta ataasiakkaarlugit tigoorarujoorpugut. Katsorsartittut 18-ileereersimasuupput. Maani ataatsimiittarpugut. Meeqqanik inuusuttunilluunniit kannguttaatsuliorsimanngikkunik atornerluisimasuullutik aammali meeqqanik inuttalinnik pornonik isiginnaartartut katsorsartissinnaapput. Kiisalu meeqqanik inuusuttunillu kinguaassiuutitigut killissanik qaangiinertalinnik eqqarsaateqartunut Klinik Killiliisa katsorsaaviuvoq. Ukua aamma innarliisartut sullinneqarnissaat taanna soorunami arlaatigut kalluanissaa anniarineqartarpoq, innarliisuummata. Kisianni aamma taakkua inuiaqatigiit pisariaqartippaat sullinneqarnissartik pissutigalugu aamma imminerlit innarlerneqarnikuugamik. Taakkuli ikioqqunissaminnut tunuarsimaartartut Naja Lund Kielsen nassuiaavoq. Inuiaqatigiinni qanoq isiginneriaaserput eqqarsaatigalugu ajoraluartumik tunuartertarput saaffiginninnissaminnullu aamma killeqarlutik, kanngusunneq, imminut pisuutinneq, nalernineq, kiserliorneq, assigiinngitsorpassuit soorunami qamaniitittaramikkit. Taamaakkami saaffiginninnissaminnut tunuarsimaarneq annertoorujussuusarpoq. Katsorsaavik kinguaassiuutitigut atornerluinissaraluanik aamma pinaveersaartitsisinnaasoq tamannalu pingaaruteqartorujussuusoq pisortaq nassuiaavoq. Eqqarsaateqartarsimagaanni taavalu killimmik qaangiisimagaanni katsorsaanikkut taanna aamma inuunermi allanngueqataasinnaanera. Tassani pinaveersaartitsineq pilersitsissagatta kinguaassiuutitigut atornerluisarneq siunissami millinissaanut. Taanna meeqqat inuusuttullu uani eqqarsaatigineqarpoq annertuumik. Maannamut katsorsartittussanik utaqqisoqanngilaq, katsorsaaviullu ilusissavini tigoreersimaleriarpagu amerlasuunik katsorsaasalerumaarlutik pisortap neriuutigaa. Neriuppugut una aamma taamaasillugu piffissaq sivisuumik aamma ineriartortinneqarani. Neriuppugut ukiumut ila 50 sinnerlugit katsorsartalerumaaripput siunissami. Nunatsinni kinguaassiuutitigut atornerluisarnerit akiorniarlugit Naalakkersuisut danskillu naalakkersuisui 2019-imi suleqatigiinnissamik isumaqatigiipput. Kingorna 2020-miit 2023-mut pilersaarusiortoqarpoq. Taakkununnga ilaavoq kinguaassiuutitigut kannguttaatsuliortartut katsorsarneqartalernissaat. Klinik Killiliisa 2023 naanissaanut atuutissaaq. Ingerlaannassappallu tamanna politikkikkut aalajangiiffigineqassalluni. Allarluinnarmillu maannakkut sammisaqassaagut, tassa nipisat arnarlugit suaat kiilumut 22 koruuneqarnissaanik, 1 koruunimillu bonuseqarnissaanik, tassa tapeqartinneqarnissaanik, KNAPK Royal Greenlandilu sapaatiummat atsioqatigiillutik isumaqatigiissuteqarput. Isumaqatigiissut aalisartup ajuilluni ajornarpaa. Taamaakkaluartoq akiligassat akilerneqartariaqartarmata pakatsisimagaluarluni arnarlugit suaanik tunisilluni aallartereersoq marlunngormat naapipparput. Qaqortumi aalisartut piniartullu peqatigiiffiani siulittaasoq Jens Peter Kielsen arnarlugit suaanik ullumi tunisiartorpoq. Suaat kiilumut qanoq akeqarnissaanik isumaqatigiissut pakatsissutigeqaa. Ajorivillu ajorivara. Taamatut killitseqarnera. Akuerineqarsinnaanngilaq. Kujataani aalisartut aprilip aallaqqaataanili arnarlugit suanialereertussaagaluarput. Kiilumullu qanoq akeqassanersut ullorpaalunni isumaqatigiissutigineqarsinnaanngimmat ulluni 18-ini kinguaattoorlutik ippassaq aatsaat arnarlunniarsinnaanngorput. Arnarlugit suaat kiilumut 53 koruuneqarnissaanik KNAPK aallaqqaammut piumasaqaateqaraluarpoq. Aatsaat taama immaqa isumaqatiginninniarnermi oqaluttuarisaanermi taama ajortigisumik killitseqarpoq. Pakatsisimagaluaqalunili arnarlugit suanniarniarpoq. Aamma akiligassaqartuaannavippugut, tamakku akiligassat ingerlaartariaqarput. Qaqortumi Narsamilu aalisartut isumaqatigiissut akerleralugu suli ulluni tallimani arnarlunniannginnissamik siunnersuuteqarsimagaluarput. Utaqqikatattoqarmalli akuersiinnartariaqarsimanerarput. Aalisalerusupput aamma paasisinnaavakka soorunami. Taamaammat akueriinnartariaqarparput taamatut inissinnaq. Aalisartut KNAPK-mi ilaasortat Royal Greenlandip nipisaat arnarlugit suaanut akikitinniagaat akerleralugu akerliussutsimik aprilip aqqarngani takutitsimmata Kujataani aalisartut Narsami Qaqortumilu aamma akerliussutsimik takutitseqataapput. Politikkikkut qisuariartoqarnissaa Kujataani aalisartut neriuutigisimagaluarpaat. Ilungersuutigalugu akerliussutsimik takutitsivugut Narsami maanilu. Kisianni tassa tusarneqanngilaq aamma neriuutigaluarakku Naalakkersuisut ilanngullutik tamanna iluarsiniarsarissagaat kisianni tassa ajoraluartumik aalisartut eqqugaapput aasiit. Arnarloqarlualereermat kiilumut aki naammaginngikkaluaqalugu Jens Peter Kielsen sapinngisannik tamaat arnarlunniarniarpoq. Tassa pisarnittutut uanga aamma neriuppunga ilaasortagut maani. Ingammik Kujataani taakkua pisassagut pisariniarsarissagipput aamma sila soorunami naalagaagoq aamma neriuppunga ajunngitsumik naammassineqarumaartoq. Akuerisaageqarsimavarput arnarlugit suaat kiilumut 22 koruuneqarlutillu 1 koruunimik bonusiaqartinneqarnerat KNAPK-p siulittaasuata Nikolaj Jeremiassenip taama oqaaseqarfigaa. Akit isumaqatiginninniutigineqartut imminnut ungasissimagaluaqisut taama inerneqarnerat aalisartut kattuffianiit akueriinnartariaqarsimallugu siulittaasoq nassuiaavoq. Nipisat suanniartartut sinnerlugit KNAPK isumaqatiginninniarnermini 22 kroner bonus 1 krone angoqqarsimavarput. Tassunga piniarneq ilungersunarsimasoq KNAPK-p siulittaasua nassuiaavoq. Toqqagassat marluinnanngorput aalisarneq ingerlanneqassanersoq imaluunniit aalisartoqassannginnersoq. Aalisartoqassanngippat annaasaq annertuallaartutut takorloorlutigu ulluinnarni aqutsisut siulersuisuunerit siunnersuisoqatigiillu peqatigeqqinnaarlugit taamatut aalajangiinnarnikuuvugut. Aalisartut ulluni 18-ini tunisisinnaanatik utaqqiloorsimasut ippassaq ataasinngornermit tunisisinnaanngorput. Taakkua Royal Greenlandip KNAPK-llu kiilumut aki 22 koruuniusoq isumaqatigiissutigineq ajulermassuk ulluni taakkunani aalisanngillat. Royal Greenland akiliinerorusunnikuunngilaq KNAPK-llu 22 koruunit amigarinikuullugit. Aalisartulli kattuffiata KNAPK-p ingerlatseqatigiiffiullu nipisat suaanik pisisartup annerpaap Royal Greenlandip kiilumut aki ippassaq isumaqatigiissutigaat. Aki KNAPK-p naammagisimaanngeqisaa qaavatigut koruuninik ataatsimik bonusilerlugu illuatungeriit atsioqatigiissutigaat. Kiilumummi 53 koruuneqartinneqarnissaat KNAPK-p aallaqqaammut kissaatiginikuugaluarpaa. Soorunami aki qaffasinnerujussuaq taaqqaarnikuugaluarpoq isumaqatiginninniarnerup aallartinnerani aamma bonusi annertunerunikuugaluarpoq kisianni ingerlariaqqissinnaannginnatta allatut ajornartumik taamatut. Aalisarneq aallartittariaqarmat aamma aalisartut tupinnanngitsumik ukiorluunnikooqimmat utaqqikatanneri aallaavigalugit aallartilertornissaat anguniaannarsimavoq naggataani. Royal Greenlandip tunisassiorfimmini tamani suaat 700 tonsit pisiarisinnaallugit ilaneqarpoq. Angusinnaasatta minnerpaamik tassami takorloorsimanngilarput taama annikitsigisumik angusaqassalluta bonus 1 krone aammalu 100 tons. Pissutsigalugu aalisartut angorusuttuarmassuk peqassusia aallaavigalugu pisassiissutit inissisimassasut. Taamaammat pisassiissutinik qaffaattuartoqaasammat taamatut ilaannakorlugit tigusisoqarnissaa soorunami akuersaarsimanngilara. KNR-ip paasissutissaata naapertorlugit aki upernaaq manna isumaqatigiissutaasoq siornamit pitsaanerunngilaq. Siornami kiilumut 21 koruunip 24 koruunillu akornanni akeqarput. Nunatta kitaata sineriaani Arnarlunniarnermi aqutsiveqarfinni arfineq-marluusuni tallimat maanna aalisarfigineqarput. Arnarlunniarneq Kujataani siullermik aallartittarpoq avannarpariartuaartumillu ammaanneqartarluni. KNR-ip nutaarsiassaqartitsivianit tusagassiortut arlalissuit pisarnermit amerlanerit upernaap ingerlanerani piffissami sivikitsumi soraarniuteqarlutik allamik suliffittaarput. Tamanna Qanoruup sivikinnerulerneranik nittartakkami allaaserisat ikinnerulernerannik Radioavisillu ikilillutillu sivikillinerannik kinguneqassaaq. Nutaarsiassat ikinnerulernerat ullumi marlunngornermiit malugineqarsinnaaleriissaaq. Pisortat suliffeqarfiutaanni Namminersorlutillu Oqartussat suliffeqarfiutaanni akissarsiagissaarnarnerummat tusagassiortut taakkunani atorfittaajortorput. Tamannalu KNR-imut unammillernarpoq, nutaarsiassaqartitsivimmi pisortaq Alice Sørensen taama oqarpoq. Immikkoortortaqarfimmi atorfiit tusagassiortunik ilinniarsimasumik inuttalerneqanngitsut 20 procentii maanna inuttassarsiuunneqarput. Tusagassiortut kalaallisut oqalussinnaasut annermik amigaataasut Alice Sørensenip oqaatigaa. Suliagut angumerisinnaasatsinnik naleqqussartariaqarpagut, taama ikitsigitilluta tamakkiisumik sulisoqartutut suliaqartarsinnaanngilagut, taassuma oqaatigaa. Tamannalu ulluinnarni Radioavisit qulingiluanut aallakaatinneqassaarallarnerannik ulloqeqqanullu Radioavisit immikkut 15 minutsiujunnaarlutik kalaallisut 12 minutsinik danskisullu 10 minutsinik sivisussuseqalernerannik kinguneqassaaq. Qanorooq ullut ilaanni 15 minutsiisarsinnaassaaq. Ukrainemiit qimaasunik tikilluaqqusinissaq nunatsinni innuttaasut affanngajaannit kissaatigineqanngitsoq misissuinerup nutaap takutippaa. Ruslandip Ukrainemut februaarip 24-anni saassussineraniilli inuit 4,7 millionit missaanniittut nunaminnit qimaapput. Sorsuttoqarnerata kingunerisaanik nunaminniit qimaasariaqarsimasut aatsaat taama sorsunnersuup aappaata kingorna amerlatigaat. Inuit katillugit 332 misissuinermi aperineqarput, aperineqartullu 47,4 procentii Ukrainemi qimaasunik tikitsitsisoqarnissaanut naaggaarput. Aperineqartunilu 26,2 procentii qimaasunik tikitsitsisoqarnissaanut akuersaarput, 26,4 procentii qanoq isumaqarnerminnik paasititsinngillat. Apeqqut taanna KNR-ip tusarnaartartuinik isiginnaartartuinillu marsip naaneranit aprilip aallartinneranut misissuinermut atatillugu apeqqutigineqarpoq. Uummannap sulluani qaqqat sisoornissamut aarlerinaatsillit nakkutiginiarlugit Karrat Kangerluani alapernaarsuummik aasamut ikkussuinissaq pilersaarutaavoq. Qaqqap Karrat Kangerluaniittup 2017-imi sisoorneraniilli alapernaarsuutinik aatsaat ikkussuisoqarnialerpoq. Og hvis vi stiller det hertil, fordi så kan vi se både en kamera til Karrat 1 og 2. Alapernaarsuutissap atortussai ima ikannersut nunami sumiikkaluarnersumi ulluni makkunani suliarineqaleruttorput. Det bliver et overvågningssystem. Nunap nikerarneri aarlerinaatillit alapernaarsuutip atortorissaarutaasa ilaannit nammineerluni naatsorsorneqartalissapput. Paasissutissat nakkutilliissutineersut katersorneqariarlutik nalunaarsuutinut tassa dataanut katersivimmut nassiussorneqartassapput nalunaarsuutinullu ilisimasalinnit misissorneqartassallutik taamaaliornikkut ataavartumik nakkutiginninnerusoqarsinnaalissaaq. På stedet så får vi meget bedre Sumiiffimmiit assilisat ersarinnerusut pisalissavagut, isikkivinniillu allanit paasissutissanik pissarsisinnaanerulissalluta. Uummannap sulluani alapernaarsuutinik ikkussuinissaq aasamut pilersaarutaavoq. Siullermilli alapernaarsuutaannaq ikkunneqaqqaassaaq. Ilimasaarummillu naleqquttumik nunarsuarmi nassaasaqanngimmat immikkut ittumik naleqqussakkamik ilimasaarummik sanasoqaqqaartariaqarpoq. Vi planlægger også at udvikle et alarmsystem. Ilimasaarummik ineriartortitsinissarput aamma pilersaarutigaarput. Taassuma qaqqat sisoorneri apeqqutaatillugit tassaarsuup qanoq portutigisinnaanera missiliorsinnaavaa. Tassaarsuaq qassatillugu ilimasaarummik nunarsuarmi peqaraluarpoq, taakkuli Uummannap sulluani sikusartumi atorneqarsinnaanngimmata immikkut ittumik sanasoqartariaqartoq immikkut siunnersortip nassuiaatigaa. Vi har så meget havis og isfjelde. Sikusarpoq iluliaqartartorujussuullunilu. Ilimasaarutit ullumikkut atorneqartartut atoraluarutsigit aserortussaavaat. Taamaammat ilimasaarummik nutaamik ineriartortitsisariaqarpugut tamannalu piffissamik atuiffiusussaavoq. Karrap kangerluani qaqqap 2017-imi sisoorneraniit ukiut tallimanngulillartullu alapernaarsuummik ikkussisoqartussanngorpoq. Taama sivisutigisumik alapernaarsuummik piareersaasoqarnera arlariinnik tunngaveqartoq Eva Malslerip nassuiaatigaa. Misissuinerit siulliit Nuugaatsiamut sammitinneqarsimapput, siornalu GEUS-ip paasissutissat nutaat saqqummiummassuk Karrap kangerluani qaqqap sisoorsinnaasup eqqaani allami aamma ulorianartoqartoq alapernaarsuutit atorfissaqartinneqartut qanoq ittuunissaanik pilersaarutit allanngortinneqartariaqarsimapput. Hvis hele den ustabilitet kommer ned på en gang. Qaqqat aarlerinaatillit ataatsikkut sisuulissagaluarpata Nuugaatsiamuinnaanngitsoq Illorsuarmuinnaanngitsorlu, kisianni Uummannap sullua tamakkerlugu ulorianartorsiortinneqartussaavoq. Taamaammat qanimut misissueqqittariaqarsimavugut. Karrat kujataani qaqqaq sisoorsinnaasoq alla kigarsimamik taaneqartoq sapaatip akunnera kingulleq aamma paasineqarpoq. Kigarsimami alapernaarsuutinik aamma ikkussuisoqassanersoq qaqugulu tamanna piariissanersoq immikkut siunnersortip akisinnaannginnerarpaa. Fra den tidspunkt, vi har hørt om det. Tamanna tusaratsiguli qanoq iliuuseqarfigissanerlutigu eqqarsaatigaarput. Karrat kangerluani alapernaarsuutissat ajoraluartumik kopiiginnarlugit atorsinnaanngilagut. Sumiiffimmi tamarmik immikkuullarissuupput naatsorsuusioqqaartariaqarlutalu. Tamaviaarluta periarfissat maanna misissuleruttorpagut. Naalakkersuisut karrat kangerluani alapernaarsuutinik ikkussuinissamut 4,4 millioner koruuninik aningaasaliipput. Taakkulu aningaasat kigarsimami atorneqartussatut naatsorsuutaanngillat. Upalungaarsimanermut ataatsimiititaliarsuup paasissutissat nutaat pillugit karrat kangerluani alapernaarsueriaatsimik ilimasaarutinillu pilersitsinissamut tunngatillugu misissueqqissaarnerni inassutigaa kigarsima aamma ilanngunneqassasoq sulinerlu sapinngisamik tuaviuunneqassasoq. Angutit illup iluani isikkamik arsaallutik futsalimi poorskip nalliuttuini pissartanngorniunnerat ataasinngormat naammassisoq iluatsilluartoq KAK-mi siulittaasoq naliliivoq. Inuusuttuaqqat illup iluani futsalernermi peroriartornikkut takutitsilluartut malunnarnerarpai. Paamiunittaaq qaqutigoortumik unammersuartoqarnerani meeqqanut pitsaasumik kinguneqartoq maluginiarsimavaa. Aammalumi isertillugu tassalu. Futsal GM 2022-mi B-67-ikkut Nuummeersut aammaarlutik pissartanngorput. Tassalumi isertillugu. Taakku pissanganavissumik N-48 Nagdlunguaq Ilulissaneersut unammereerlugit 5-2-mik ajugaaffigaat. Bronzennappoq. Pilluaqquagut. Pingajuattullu inissipput pissartanngorniunnermi peqataangaartut Young Guns Futsal Nuummeersut. Aaqqissuisut N-45 Nattoralik Paamiuneersut ajugaaffigigamikit. Unammersuarnerlu tamaat isigalugu ingerlalluartutut Kalaallit Arsaattartut Kattuffianni siulittaasup nalilerpaa. Pikkunartumik, sukkasuumik teknikkitullu siuariarfigingaatsiarsimasumik aamma taktikkitut ingerlanneqarpoq. Ilumoorporlu aamma taakku finalertut, taakku finalertussaasut malunnarsimavoq unammersuarnerup ingerlanerani. Kort. Aqissiaq. Arsaannermi iligiit arfineq-pingasut peqataapput. Iligiillu tamarmik inuusuttuaraaqqanik piukkunnaatilinnik unammisartoqarnerat maluginiarluarsimallugu Benjamin Kielsen oqarpoq. Taakkulu unammersuarnermi siuttuullutik takutitsilluartutut nalilerpai. Isumaqarpunga inuusuttut nutaat takkussuusimasut futsalimik isaasalerlugu inunnguusullit isumalluarnartorujussuusut saqqummiusut amerlaqaat. Ukiorpassuarnilu Paamiuni arsaannermik unammersuartitsisoqarneq ajornikuuvoq. Ukioq mannalu inersimasut illup iluani arsaannermi pissartanngorniutivinnerat illoqarfiup meerartaanut iluaqutaalluarsinnaammat siunissami atorluarneqartarnissaa KAK-mit siunniuteqqavaat. Timersorusulertitsinermut aamma tamanna tunngavigisartorujussuuvoq. Maaniikkami meerarparujussuit arsaatartut immaqa takunngisaannakkatik pikkorissut takuaat, attorpaat, atseertippaat, ima allatigullu nuannisaaqatigivaat. Taava piumassusermik aamma taanna tunisisorujussuusoq maani takuneqarsinnaavoq. Futsalimi pissartanngorniuttoqarnerani unamminerit aallakaatinneqartut tamarmik nittartakkatsinni knr.gl-imi takuneqarsinnaapput. Imaluunniit takoqqinneqarsinnaapput. Tamakkuupput sapaatip akunnerata ingerlanerani nutaarsiassaatitta ilaat. Nutaarsiassaatigut allat malinnaavigerusukkukkit nittartagarput knr.gl iserfigalugu malinnaasinnaanerit eqqaasitsissutigiinnassavara. Sapaatip akunnera naalluarisiuk ajunnginniarisilu.